Tere! Täna ma olen raamatukogus. Ja teate mis? Raamatukogu on nagu üks suur aarde laegas. Siin on nii palju raamatuid ja igas raamatus on peidus üks põnev lugu. Aga täna ma loen teile loo, mis räägib ühest lapsest. Ja selle loo nimi on Martini lugu. Loo on kirjutanud Küllike Adamson. Oli õhtu. Viieaastane Martin oli emaga just lasteaiast koju jõudnud ning mängis elutoa põrandal legoklotsidega. Martinil ei olnud õde ega venda ja nad elasid kahekesi koos emaga. Kui lasteaias oli Martinil palju mängukaaslasi, siis kodus oli tal vahel päris igav. Eile tõi ema koju kassi. Neil ei olnud varem kassi olnud ja seepärast Martinit kass ei huvitanud. See kass ei osanud ju midagi teha, isegi mängida mitte. Ainult magas. Magas, kui Martin hommikul emaga lasteaeda läks, ja ka siis, kui Martin õhtul emaga lasteaest koju tuli. Seepärast olid legoklotsid kodus tema vanad tuttavad lemmikmänguasjad. Enne legoklotsidega ehitama asumist tuli Martinil need aga värvide järgi eraldi hunnikutesse jagada. Lihtsalt legoklotsid ise tahtsid nii. Ja pealegi ei olnud nad nõus enne mitte kuidagi lossimüüriks, autosillaks või politseimajaks hakkama, kui Martin neid värvide järgi hunnikutesse ei tõsta. Tõsta meid siia põranda vaiba servale, hüüdsid punased klotsid. Pane meid siia teleka laua alla, nõudsid rohelised klotsid omakorda. Nüüd on meie kord, kisasid kollased kärsitult. Ikka raamatu riiuli jala juurde nagu iga päev. Martinil oli palju tegemist, et kõikide legoklotside soovi kiiresti täita. Kisada pole pealegi ilus ja rääkige üks haaval, pidi Martin vahepeal klotse manitsema, kui lärm liiga suureks läks. Muidu mul läheb veel kõik segamini. Aga alati olid legoklotsid saanud oma tahtmise ja alati oli Martinil õnnestunud kõik klotsid õigesti eri värvi hunnikutesse tõsta. Kui ta oli viimase rohelise klotsi telekalaua alla asetanud, küsis Martin kõikidel klotsidelt igaks juhuks üle. Noh, kas nii on õige? Jaa, hüüdsid klotsid igas suunast ja mõni plaksutas vaimustunult nähtamatuid käsi. Ema ilmus elutoa uksele. Martinike kallis, emme käib kiirelt toidu poes ära. Ole nii kaua hea laps ja kiisu on sulle ka seltsiks. Eks? Olen, vastas Martin ja ema tõttas varnast kande kotti haarates toidupoodi. Ema juttu kuuldes märkasid nüüd klotsidki diivani seljatoel pikutavat kassi. Sellist üleni triibulist, väiksemat sorti ja valge saba otsaga.
Lamas teine liikumatult tagajalg seljatoelt laisalt rippu. Ja kes see veel on? Kus tema välja ilmus? Pärisid klotsid pahuralt kooris. Ah, kiisu! Ema tõi varju aidast, varjus, aiast. Mul ei ole see sõna päris meeles. Seal tal ei olnud kodu ja meie andsime talle kodu. Selgitas Martin kassi saamise lugu, nagu ema oli talle rääkinud. Mis ta ka teha oskab? Pinnisid punased klotsid nipsakalt. Ta ei oska mitte midagi teha, teadis Martin kohe öelda. Paistab, et ainult päev läbi põõnata. Vahva seltsiline küll siuke. Itsitasid kollased legoklotsid õelalt. Ärge olge kohe nii kurjad, kutsusid rohelised klotsid kollaseid korrale. Õige, nii ei ole ilus. Uurime välja ja saame ilusti oma vahel tuttavaks. Pakkusid valged klotsid, kes olid kogu õhtu teiste juttu segamatult kuulanud. Selle peale tekkis elutuppa suur vaikus. Enam ei olnud kellelgi head mõtet, mida edasi teha. Kurjad ei olnud legoklotsidel ilus olla, aga välja uurida ja tuttavaks saada legoklotsid ei osanud. Miau! Kostus korraga diivani poolt. Kui teil sõnad kurku kinni jäid, eks ma siis tutvustan ennast ise. Väino! Minu nimi on Martin. Mis sa teha oskad? Kas sa oskad legoklotsidega mängida? Hakkas Martin tasapisi rääkiva kassi ehmatusest üle saama. Miau, jaa, mängida mulle meeldib, aga mina mängin rohkem ümmarguste asjadega. Klotsid on selleks liiga kandilised. Lego klotsid ei teinud ikka veel mitte üks piuks. Tegelikult ei teanud klotsid ka seda, kas olla kurvad või koguni rõõmsad, et nad kas Väinole mängimiseks ei sobinud. Ma õige proovin, mõtles Martin endamisi, sest talle oli tulnud kaval plaan. Tal oli tekkinud uudisimu, kas Väino tõepoolest oskab ümmarguste asjadega mängida. Martin kõndis elutuas ühe tiiru, siis teise tiiru ja koguni kolmanda. Ta otsis silmadega riiulilt, akna laualt ja diivani alt ümmargusi asju. Aga tal ei õnnestunud ühtegi ümmargust asja leida. Mitte ühtegi. Tasapisi muutus Martini meel kurvaks. Ja lõpuks kohe nii kurvaks, et ta oleks peaaegu nutma hakanud. Kui ühtäkki kuulis Martin legoklotse teda hüüdmas. Martin, kas sa oled meid täitsa ära unustanud? Martinike! Hõikasid klotsid põrandalt kooris ja vehkisid oma nähtamatute kätega. Te olete kandilised ja ei kõlba Väinole mänguasjaks, jäi Martin endiselt väga kurvaks. Aga pane meid kokku ja meisterda Väinole ümmargune mänguasi,
pakkusid legoklotsid end õhina lappi. Kui ema toidupoest koju jõudis ja üle elutoa uksesuu piilus, oli Martin rõõmsas mänguhoos. Ta veeretas kandilistest legoklotsidest meisterratud ümmargust pallimoodi mänguasja, mida kass hooksalt hüppeldes ja kareldes tagajas. Ma näen, et sa mängid kiisuga ilusti, muheles ema rahulolevalt. See ei ole kiisu. Ta nimi on Väino ja talle meeldivad ümmargused mänguasjad, seletas Martin õhinal emale ja kiirustas jooksujalul uuesti Väinoga mängima. Ja sellega jutt lõppes. Soovin sulle ilusat jõuluaega. Nägemiseni!